Аԥсабара хазыноуп, ашьыжь уанааԥшылакгьы угәалаҟазаара шьҭнахуеит иубо араҟа шәыкәша-мыкәша. Шәара шәхаҭа шәышьыжь злалагои? Традициақәак шәымоума амш амҩасшьа иадҳәало? Атрадициа исымоу шьыжьымҭан саасгылоит. Хәба-фба, аӡәгьы сзааӡом, аха нас сара хәыҷык заа ақыҭараҿы ушьҭалоит, заа угылоит, ус иҟоуп. Ус са сашьцылаз ус иҟоуп. Иҟасҵои, нас аҭын сахәаӡом, ижәӡом. Абри асахьа ҭысхуазаргьы, иҟоуп абри ҽынла ашьыжьымҭанҵәҟьа сгыланы ҭыхра санцо ыҟоуп. Урҭ асааҭ 5 рзы сымгылеи, сгыланы, нас, уҿы умӡәӡәаргьы, нас, шьҭа исыздырам, уажәы зегь сҳәом. Сцоит, ана иахьсымоу, абри, нас, амш аныбзиоу. Амш аныбзиоу, ана исымоу амольбертқәа хԥа-ԥшьба сымоуп, ряд абас игылоуп. И вот аҭыхра сцоит убра. Убри ҟасҵоит, саҿуп, саҿуп, нас ақыҭараҿы усура аҭахзар, акосилка сымоуп, уи акосилка рхыроуп, арахь ари амхқәа рхыроуп. Иԥсы, нас, ақыҭараҿы инхо дызҿу аус. Арахә акәтқәагьы сымоуп, арбаӷьқәагьы сымоуп, уажәы егьыс арахә сымаӡам. Ара ихубогьы иҟоуп, уи арахә сара исзыбаӡом. Аиеи, абри исымоу ақыҭа хәыҷы еиҿкааны, абас излауа ала, саб рыцҳа иҳәон еиԥш, агәылацәа ихырбаӡом, ԥхашьароуп, ирыхтуп иҳәон еиԥш, убри ааҿуп. Ара усҟан ақыҭа дуун, абра Лыхнашҭа ақыҭа, аколхоз ахьӡ усҟан идуун, иахьатәи уҳәозар, амиллион аман, амиллион аԥара аман усҟан, ну, ибзиан, ашкол ӷәӷәан, ара ашкол ҳаман, художественный школа ҳамаӡамызт абра Лыхны, аха музыкальный школа рызегьы скрипка, пианино инаркны, детский садик рызегьы абри ҳаман. Убри нас, абра ашкола, детский сад ҳалгеит, ҳазегьы ахәыҷқәа убра ҳҭан, ахәыҷтәы абаҳча. Убри аамышьҭахь нас ҳнапқәа еибаркны ишыҟаз еиԥш ашкол ҳҭалеит, абра ашкол 10 гылан, иԥшӡаны, ҩ-етажк змаз ашкол 10 гылан, убра ҳҭалеит ҳахәыҷқәа, ҳахәыҷра. Нас сан убра аус ауан ашкол аҿы, аԥсуа бызшәа, алитература рылҭон. Ну, актәи инаркны ахԥатәи класс аҿынӡа. Нас, вот, убри инаркны, даже убас исгәалашәоит, иҵегь саныхәыҷыз, абри ашкол сҭалаанӡа, мама лдокументқәа сыԥшаан, уи аӡәгьы исҳәахьеит, лпаспорт сыԥшаан, акарандашь усҟан иҟаз сгәалашәом, абри аручка химический акәын, нас ицәаӷьӷьаны иҭыхны илзыҟасҵеит, уи анылба, хәыҷыкгьы слымҳа лырдизалап, хәыҷык сгәалашәақәон. Шәан лдокументқәа рыла шәалагеит. Лдокумент убас. Нас абри стетрадқәа роума, ахаблак, ма машьына хәыҷык, ма тапанча хәыҷык, ма дына хәыҷык, убас, убас. Нас абри, шьҭа ма, сан убри анылба, сангьы аҵара лыман, учительс ус луан. Ларгьы усҟан данҿаз абри мольберт хәыҷык лыман. Уи амольберт са исгәалашәаӡом, аха нас лнапала абри қьафын аҿы абас ирӡахон усҟан, убри илыман аԥҳәыс аӡӷаб, абри аӡы аалгошәа абас. Кувшин абас икны, убри ҳаман, џьара иаҳцәыӡхьеит, ҳанхәыҷқәаз џьара иҳарӡтәыз. Вот, нас убри инаркны, убригьы, убри, убрантә хәыҷык сылазар ҟалап, ҳалазар ҟалап, сашьагьы дҭыхуеит аиҳабы, саргьы, нас абас. Нас абри ашкол аҿы адҵақәа сылҭо далагт, ақьаадқәа, аватманқәа аалгон, абас, буквас иҟоу рызегь усҟан, абри ахәыҷқәа дырбаргьы ахәара цәгьан, амагазин аҿы иахьазыҟоу еиԥш адәқьан аҿы уцаны аплакатқәа аахәаны, ненаглядная агитациа захьӡу усҟан иҟаӡамызт. Уи сара исҳәо аамҭа 40 шықәса иара, абри аамҭоуп. Ну, начало вот моего детства, абри саналагоз ахәыҷра. И убри зегьы лара лзы иҭысхон, лара лҩызцәа, учительцәа рзы иҭысхон, убри саҿын лхәгьы-ҽынгьы аӡә иаҳәашьа. Нас убри инаркны ашкол рызегь рзыҳәа абри Новый год, 8 марта, аныҳәа, усҟан аныҳәақәа рацәаны иҟан. Сентиабр, акароума, рызегь, рызегь. Убри зегь са соуп иҭызхуаз. Нас абри одноклассник сыман, са сҿы нас ибзианы иҟасҵон сара абас иаауан. Нас мама сылкын, абас ашкол сҭалҵеит, асахьаҭыхратә школ ыҟан Гәдоуҭа, актәи ашкол, аԥсуа школ аҿы. Вот убри ыҟан ашкол бзиа усҟан, Роман Разаметович дҳаман, Ажьибов ҳәа, ижәла Лакоба ҳәа изыздыруа, нас Зиук Ачба аибашьраан дыршьит рыцҳа сахьаҭыхҩы, убригьы ԥшь-мызҟа дҳаман. Нас аурысцәа, ачыдлацәа бзиақәа ҳаман, агородок аҿы аус зуаз. Убарҭ иҳарҭон, убра ԥшьышықәса сҭан сашьеи сареи. Нас иҵегьы ачкәынцәа ҳаман. Вот убас сашьа, нас абра усҟан ахор ҳаман абра, нас ахор џьара иныргоз, ҳаргьы ҳаргон ахәыҷқәа. Ну, асфальт аҿы ҳҭыхуан, егьи убас апризқәа, диплом хәыҷқәагьы ҳарҭоз, убас убри, вот убри инаркны, нас шьҭа ашкол ҳалгеит, жәызегь хәба, сара аҵара сцәыцәгьан, аиашоуҳәозар, сашьа ибзианы иҵон, саҳәшьа ибзианы илҵон, сара хәыҷыкгьы сцәыцәгьан, са схы наҟ џьара иҟан, нас. Нас абри асахьаҭыхра бзиа изымбози, сан ус лҳәеит, художественное училище уҭалароуп, лҳәеит. Сҭалап, нас, ҳҭалазар, ҳцеит, ҳаицны ҳцеит, нас, саби сареи аԥхьа ҳцеит, нас ара агәыларагьы иҟан, Аҟәа аус зуқәоз зегьы, учительцәа бзиақәа сырбан, егьи, нас аԥсуа усҟан, убысҟан аамҭа акала цәгьан, аԥсуа ҷкәынцәагьы ирҭахын аучилищеаҿы. Нас абас сырбан, хԥақәа, ҩба, хԥақәа соут, егьырҭ ибзианы иҟасҵеит, нас хар сымамкәа срыдыркылт, убра аҵара сҵон ԥшьышықәса. Ԥшьышықәса аҵара сҵон, исыцқәаз аҷкәынцәа художникцәа ыҟоуп, ирацәаҩны иҭан, аха зегьы асахьаҭыхра иаламгаӡеит, Габелиа Лашик, ну, сҩыза иоуп ҳәа исҭаӡымызт, Габелиа Лашик хәыҷык дсеиҳабны дҭан усҟан. Этот, Тимур Авиӡба, асахьаҭыхҩы, Женя Власов, убригьы са дсыцын, Адгәыр Амԥар, Дима Дбар, абри Афон настоятельс иҟоу, Хам, убарҭ зегьы бзиа ааибон, Петр Кәаца, ҳазегьы еицҭан убра. Аԥсуаа иакәыз иҵегь ԥыҭҩык ыҟан. Иара ари ашықәс иҳәоит, усҟан сопытгьы хәыҷык, аӡәы иҳәашьа абри макьана сашьҭан. Сашьҭан. Шәымшәыцызт, ҟаза, маи, сымшәӡацызт. Абри сахәаԥшуеит, избоит, иара еиҿкаауп, аха хәыҷык нас акзамақәа збоит, гхақәак. Усҟангьы сашьҭан, аҩԥсы асахьаҭыхҩы, нас уажәы аофис аҿы аус зуа уи аус иуеит, дцак аҩԥсы иҭоит. Аха сара, исарҳәоит, свободный художник сарҳәеит, убас сарҳәоит сара, нас дацәуп, ухәы зхәыцуа, иуҭаху ҟауҵоит. Убри азыҳәан сара експеримент ҵас иҟасҵеит абри. Ԥштәыла, абас иара ԥштәы иҟаԥшьны исҭахыз, абри амра анҭашәо аамҭоуп иҟасҵоз иара. Убас абри иҟасҵеит, аԥштәы аҟаԥшь, аԥштәы аҭаны, иара аԥштәы иуҳәозар, усҟантәи аамҭа иҵегьы ухаҿы иҟоуп абри аибашьра аамҭа, абри иара аҟаԥшь аԥштәы, афлаг аҿы абри ихыҟоугьы абри бзианы иҟоуп, аҟаԥшь аԥштәы. Уи аҵакы иԥсы, нас, сара исылшоит абри иԥсы иазеиҭаҳәарак, сахьак азы ирацәаны абас. 11 шықәса рышьҭахь Аҟәа зынӡа ҽакала иҟоуп. Ҽакоуп, ҽакоуп, еиҿкаауп, иԥсоуп, ипашәӡа иҟоуп. Ари аамҭа уҳәозар, абри ашьыжь шьымҭан аӡәгьы аныҟам, ахәылбыҽхан абас. Абри иааигәоу абас ирлашьцаны иҟасҵеит, ус техникала ус иаҭаху абрахь иааиртә, егьи арахь уамак убаӡом, нас ԥсҭазаара цоит, ҭынчроуп. Амза џьаӡа икыдуп, убри ауп, нас. Уаҳа закәи иҭынчра аныҟоу. Ари аусумҭа аригьы Аҟәоуп, Аҟәоуп, абри акаҳуажәырҭа «Пингвин» ҳәа иҳыҟоу абри аҭыԥоуп абри. Абри рызегьы, ари натурала иҟасҵеит усгьы ари ашықәс, 2005 шықәса, усҟан абарҭ ара ихасыргылт, абираҟқәа ԥырԥыруа ихасыргылеит усҟан. Нас уи иахьӡи абри аԥсуа флаг. Ани џьара сахьак сыман, Урыстәыла сыҟан, абраҟа сыҟан. Абра акаҳа аҿын, абри кузнечный цех. Уаагьы сыман амастерской. Абра Аҟәа ҭысхуан, егьиуан. И абри аԥсуа флаг ыҟазаргылон, агырцәа ус иргәаԥхаӡомызт, зачем абхазский флаг? Убри злоуԥырхага аԥсуа флаг аҟагылоуп еиԥш, иԥшӡоуп иара, убриоуп иҟаҵатәу, уи захьӡу апатриотизм, афлаг дырбатәуп. Мчыла абас идырбаны ираҳәатәуп, нас игылоу аҿар дара иаҳа адуцәагьы изеиламго ыҟазар, абри иара афлаг изызку рызегь. Ари шьала игәыбаны изааго аҩԥсы, Иҟоумзи изымбац, убригьы еиҳәоит. Аибашьра ианалага, аибашьра сцеит ҳәа азгәашәҭеит, шәажәа иалаҵаны. Уи аамҭазы сара нас иахьынӡаздыруа аҟазацәа, иара абри рҟазара иабзоураны, нас иахьхәарҭаз усқәакгьы аназыркуаз ыҟан. Иҟан, уи аус акәымкәа, абџьар аанкыланы еибашьра ицоз. Шәара абри аҟазара аганахьала, иара асахьаҭыхра, акарикатурақәа рыҟаҵароума, ма даҽакоума, абри имҩаԥыргоз, аҟазацәа имҩаԥыргоз аус шәадырԥхьалозма? Шәара шәхаҭа, нас, ишԥашәыдышәкылоз уи, абри ҳзеиҭашәҳәар сҭахуп. Аҭак сшәысҭар сҭахуп, убас сахьымцаз. Сара ашкол ахь сҭан, асахьаҭыхратә училище салгеит, сара усҟан, сара сахьаҭыхымзар усҟан макьана. Асахьа училище салгеит, ашкол салгеит, аха сара макьана избар, саурыжьит. Ну, асахьаҭыхра усҟан, усҟан схы сԥхьаӡомызт сара сахьаҭыхҩуп. Вот абри хәыҷык аамҭа анца, 10 шықәсагьы анца, убри аамышьҭахь, шьҭа хәыҷык сара избасҳәара, схы сақәгәыӷуашәа сыҟоуп, абригь сзыҟаҵоит. Убри азоуп, убри азоуп, егьи мчыла сазыркны абрахь сыргаргьы срахь сцаӡомызт, сыза специалист рахь сцаӡомызт. Сара сҩызцәа рызегьы абра ааисны ҳцеит, аибашьра аҽны ианалагаз аҳа сара уже уа сахьыҟаз, аблиндажқәа, акопақәа ҳахьыҟаз, уа аҭыхра саҿын Хаблагь. Аџь сыччон абра, нас амца еиқәымзи Хаблагь, иаанаскьон, избоз рызегьы иҭысхон, машьыноума, ну, танкума, сыздыруам. Нас ишәылаз аҟыбаҩ уагь икашәмышьҭит. Уагь Хаблагь сыҟан, нас иҟан абри, инеины ҳганаҿ атанк, атанкистцәа тәан абри Фазлы Авиӡбагьы. Ҽнак инеин абри амаскировка ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа знык исыҳәан, аха еиҳарасҳәан, аха нас уаҳа имааӡеит. Ус иааҵәҟьа ртанк амаскировка ҟазҵаратәы краскала ирзыҟасҵон. Егьи сара сус исымаз Аԥсны аҭарацәра. Усҟан даҽа, егьи, иахьагьы ус сыҟоуп, аха усҟан хәыҷык иаҳагьы унҵәо, ну, иԥсы хәыҷык ҭшәаӡом, 24 шықәса схон, 24 шықәса. Аибашьра сара сахьалагаз абра ҳҩызцәа аҷкәынцәагьы ҳаицын, машьынак ҳаман, Ԥсоу ҳцеит, Ԥсоу ҳаннеи, нас убра абри ажәылара ианалагоз убра ацҳа сыҟан. Сара сыҟан, абра ашьаҟа ҷкәынк сыцын, Тимур ҳәа, Тимур Надараиа дыҟан, ҩыџьа солдаҭцәа ицны, убра ахахь амост ани, абри Алдын-Лыба, абри Ԥсоутәи амост. Убра ҳаиҿаҳаит, убра аҷкәынцәа ршьит, нас уи иҟақәаз ақаԥшь ҷкәынак дыршьит, рыцҳа. Нас убра ашьхала, абри Холодная речка, убра агостиница иаҳлыбааит, аибашьра убас иалагеит. Аибашьра Ашыра иалагылаз аветеранцәа бзиа ирбаӡом аибашьра атема алацәажәара. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿ шәыҟоуп шәаргьы иахьынӡаздыруа. Шәҟазоуп, шәара шәнапы злаку аус ҟазароуп иахьа. Шәҟазараҿы иабанӡаныԥшуа абри атема? Иабанӡашәцәыуадаҩу абри атема аарԥшра? Атема аарԥшра цәгьоуп уи, нас, аибашьра атема сара сахысра зегьы иҟаз зегьы збеит, аха уи атемагьы аарԥшра цәгьоуп, асиужетқәа, так, асахьа ҭухозар уи, ну, акы урбароуп. Сара убри ауп, убри сазхәыцуеит, убри схы иҭоуп, убри хәыцрақәак сымоуп. Сиужетк ҟаҵатәуп, абас иԥсы, нас, данахәаԥшлак, еиҿкаанхартә авопросгьы иоуроуп, абас ус иҟасымҵар, сҩызцәа аԥышәара змоу иҟарымҵар, идмырбар, уигьы идырбатәуп, узыԥсоу ауаа идурбароуп. Шьҭа акы уналага, иҟаҵатәуп, идырбатәуп, ауаа аҭак иахьӡи ахәшьара рҭароуп, ирбароуп. Аибашьра ианалагаз, сара ссахьаҭыхҩуп ҳәа схы сыԥхьаӡаӡомызт ҳәа сгәашәҭеит. Избанзар, еилкаауп, аҵара хшәыркәшеит, аԥышәа шаҟа шәҭахыз аҟара шәымамызт, убри аҟынтәи убри аилкаара ыҟаӡамызт макьана азыҳәан, уигьы нас еилыскаауеит. Аибашьра ашьҭахь, аибашьра иахысыз ауаҩы изыҳәан даараӡа ицәгьоу, иуадаҩу аамҭақәа ааигәахоит. Аибашьра еибашьроуп, Ашыра уахьынӡалагылоу, нас уус анагӡара уаҿуп. Уи аамышьҭахь абри аҭынч ԥсҭазаара азыхынҳәра еиҳагьы иуадаҩызшәа сгәы иаанагоит. Изеиԥшраз убарҭ ашықәсқәа шәара шәзыҳәан? Насгьы ианбаҟалеи абри аҟазара аиҭазыхынҳәра аибашьра ашьҭахь? Раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа зеиԥшрааз? Аиеи, аибашьра нҵәеит, ҳаишьцәа ршьит, иҳаурыжьит ҳашьцәа, урҭгьы нас, урҭ рахәҭаз ҟаҳҵеит, исҳәаз еиԥш, зегьы ҳзыҟамҵазаргьы. Нас ҳгәырӷьара нымҵәеит. Агәырӷьара ҳаҿын акрыфара, акрыжәра, акапотқәа рықәгылан, шәгәалашәо, акрыфара, акрыжәра, ус иҟан аамҭа. Агәырӷьара нымҵәеит, аиааира ҟалеит ара зегь нас. Уигьы нас агәырӷьара, акрыфара, акрыжәра, уигьы аамҭак аман, уигьы ианҵәеит, ҳара агәырӷьара, акрыфара иаҿыз даҿын, егьи квартира иашьҭаз дашьҭан, аҩны иашьҭаз дашьҭан, ус абас ҳазеит. Нас шьҭа хәыҷык аамҭа ҵит, нас шьҭа сани саби рыԥсқәа ҭан аҩны иҟан, сашьцәа, сашьа, саҳәшьа, рызегь аибашьраҿы иҟан, сашьа аибашьраҿы дыҟан, уигьы группаҿ ҳаҟаӡамызт, танкаҿ дыҟан, уигьы даҽаџьара, саҳәшьагьы апресс-центраҿы Гәдоуҭа аус луан, ҳазегь нас саб абра ашәақь кьырҭан, абри еиԥш ашҭа ахәамра рыхьчон, зегь акы иаҿын, нас сан абра ателевидение абра иҟан, имахәыџьаагьы рызегь абра иаауан, абра акрофон, ашәыр-мыр, абра нас азегь абра ҳцәагь ԥшаауан. Нас уи нҵәеит, рызегь шьҭа ҭынчра ҟалеит, иаанхаз даанхеит, анцәа иџьшьоуп. Нас абри Лаша Габелиа сҩызак дыҟоуп, Тимур Авиӡба, кинопрокат инхоит, амастерскойқәа рымоуп. Нас убарҭ рҿы сцеит Аҟәа. Ҩит, убра срылагеит дарагь. Лаша Габелиа иҿы убра абри имоу мастерскоиаҿ аҟазарҭа ҭыԥ. Иаргьы уа даҿын, нас аибашьра нҵәеит, уигьы иаб дитәхеит, нас уи аамышьҭахь рызегь нас амлакра даны, ус иҟан аамҭа усҟан. Аԥара аӡәгьы имаӡамызт, рызегь абас иԥхьҭашәа. Нас убра аусура салагеит иара изы. Постановкақәа ҳаргылон, ҳҭыхон убра, хысшықәса убра сыҟан. Есыҽны убра сцон, арантә санцоз ыҟан, Аҟәа убра џьара саагылон, егьиуан, абас иара иҿы. Нас сашьа абас саланагалт убри, нас урҭ ООН ааҟан усҟан, урҭ акы аархәақәан, абас, абас, сшьа, абас. Капеикқәа ус, капеикқәа, усҟан долларқәа ршәон, уамак аархәомызт аха нас. Аҟәа ҳцалон, нас хәыҷык, ԥыҭк аамҭа анца, нас Москвагьы ҳцеит, Лашагьы сареи, сгәалашәоит. Ацәыргақәҵа? Ацәыргақәҵа ҳаман, ааи. Урҭ убри, убас уб аибашьра анҵәа, абри, нас убрахь сцеит, Лашагьы абри хԥа убра аус зуан. Нас амомент аҷкәынцәа усҟан акафеқәагьы ргылара џьоукы алагақәан, убас ресторанқәакгьы, рҭыԥқәан, картина хәыҷқәакгьы ҳрыцхраауан. Нас абри Ветерок ҳәа иҟоу абри анкьа Новый район, убра Лашагьы Габелиа Иуа иакәын, дыԥсит, рыцҳа. Убри аргылара далагеит. Ну, аибашьра нҵәеит, хысшықәса ҟаҵоит, акы салагап ҳәа далагеит. Ҳара ҳҿы дааит, нас алиустрацәақәа ыҟаӡамызт усҟан. Нас акы ааихәақәар ҟалон, аха иара иҭахын абас алиустрақәа напыла иҟаҵо, асветильникқәагьы. Ҳара ҳҿы дааит, нас абас, абас ишәзыҟаҵома ҳәа. Сара сгәы иаанагон, саргьы аԥсуаа ҳзыҟоу еиԥш иҳәан, исхашҭын, нас ус акәын, нас обычно ҳазыҟоу еиԥш амцыкӡыкәа. Нас ишәзыҟаҵома иҳәан, шьҭа, аиеи ҳҳәеит, нас. Иҟаҳҵоит ҳҳәеит. Иаҭаху ҳхәыцын, егьин, афанера, акалам, егьи, нас анҭ ашелк аахәт аматериалқәагьы. Ҳанԥшы хәымҽхан икаламқәа хырӡаны иманы дааит. Уи убас дыҟан, абас иуҳәо, ииҳәо рызегь ҟаиҵон. Иҳалалаган, убас изыҟаҳҵеит, центральный люстра ду ҟаҳҵеит, 12 ракәу асветильникқәа изыҟаҳҵеит, аҟамақәа рылагьы абас, убас еиҿкааны иауит цәгьала, убри ҳаҿын, хымзха, убас, нас ашьа, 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 абас ауаауашәа ицошәагьы, нас убасоуп. Ари Лыхнашҭа. Лыхнашҭа абри иаазхәаԥшуа абрантә иҭысхуан иара, нас сықәтәаны хәыҷык ари аҭоурыхгьы хәыҷык амоуп иара, абри, абарҭ аҷкәынцәа иҟоу уанӡа, нас аибашьраан иҭахеит дара, абарҭ аҷкәынцәа уа дара, амни аҽы акәадыр иаҵадыршәу, убра аномерқәа анын, нас инҵаны иҟасҵар сҭахуп. Дара уаанӡа ианықәмыз аибашьраан иҭахеит рыцҳа, убарҭ ирызкшәагьы. Афотосахьа аҟынтә иҟашәҵо, ишԥаҟашәҵо? Ну, ари ус иҟасҵоит, абри Лыхны ашҭа атема, уи зқьыла акартинақәа ҭысхьеит. Абри Лыхны изку, абра натуралагьы рацәаны иҭысхьеит, егьысгьы сахьыҟазаалакгьы абри Лыхны асахьа анхҭысымхуаз. Уи џьашьатәын, иҭышәымхуазҭгьы. Нас сара Лыхнашҭа анкьа са саныхәыҷыз абарҭ абри ауахәам аԥхьа аҵла дуқәа гылон аԥсақәа. Убригьы исымоуп, џьара уи цәгьала иԥшӡан, абас илыԥха, уигьы џьара исымоуп. Абри асахьа атәы сҳәар сҭахуп. Абри сабду иоуп, саб иаб. Гьаргь Пилиа ҳәа дыҟан. Абри иҽы дақәыртәаны асахьа абри азаказ ҟазҵоз саб иакәын, Аҟәа дынхон, Пилиа Рома ҳәа, туризм егьи аус иухьан ирацәаны, абри Белый Пилиа ҳәа Аҟәа иҟоу ароддом аҿы главврачс иҟоу лаб иакәын, убри саб иоуп аиҳабы. Убри дцан, Лаша Габелиа иаб иҿы, Сергеи Габелиа иҿы абри азаказ ҟаиҵеит, сабду лҽы дақәыртәаны дҟауҵароуп ҳәа. Убри, абри Сергеи Габелиа рыцҳа иҟаиҵоз ауп, абри рызегьы сара иҟасҵаз, абри ашьҭахь иҟоу Афон ауахәама Лыхнашҭа ҟасҵеит, абри аанда хәыҷык ҟасҵеит. Ииашаны еилыскаауазар, ахәҭак Сергеи Габелиа иҟаиҵахьан. Уи иалагар акәын, нас абри иара дныԥсыр рыцҳа иҷкәын геит, абас, абас убдуит, абри ыҟоуп ҳәа инызбо, уамашәа избеит. Нас убра хәыҷык ҳнакьыс-аакьысын, абра уаҳа ҳакьымсит, абас ихәшьуп абри арамка аҭаны иҟасҵар сҭахуп, абри ҭоурыхс иҟоу, абри аҩнаҿы ибзианы иҟаиҵеит, абри ихы-иҿы ана афотографиа ҳамоуп, аҩны дыхәаԥшны иҟаиҵон, цәгьала деиԥшуп абри движениегьы, аҽы кты шӡым, ари чистокровка шәыҟоуп, аха уигьы ибзианы иҟаҵоуп, абас символны, абас. Шәусумҭақәа рыстиль аӡбахә ҳҳәозар, еиуеиԥшым иҟоуп иара. Сашьҭоуп, аҩԥсы дашьҭоуп, зҳәаз еиԥш, разница. Абри ахәҭа уи зынӡа даҽакуп. Аҩԥсы, хәҭакала иҳәозар, сара сзы сгәымҿыӷьра азыҳәан. Зны-зынла аԥшаара, аԥшаара. Егьыс атемақәагьы, нас абри асахьаҭыхратә училище аамҭазы атемақәа рацәаны иҳаман. Композициагьы рызегьы, убри зегьы изыҟаҵоз, ну, ухшыҩ усуразы. Убригьы акы, абригьы санаҿыз, абри ахолст цқьаӡа иҟан, апастельқәа сыман, акарандашьқәа. Абри абас иааныскылан салаган анапқәа ҭысхт раԥхьа, нас абарҭ алодка хәыҷқәа ҭысхт, егьи абас чаикақәагьы абас, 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 абас иаанхеит иара. Истандартма. Уаҳа знеишьа? Мамоу, мамоу, са исгәаԥхаӡом, сара исҭахын акраскала ишәны, нас сахьак ҭыхраха, нас уҟәыҵыр ҳәа саҟәыҵ, са сакьымсӡеит. Абри Камас Ачба иоуп. Ахудожник дыжәдыруеит, ибзианы. Камас аиҳәа дыҟоуп Зураб Ачба. Вот абри иариоуп, абри истиль. Иԥцқәа нас ҽыгьы ҟасҵеит, имаӡам аха. Ари ивагылоу, аӡәгьы ивагылоуп, нас ацәажәара бзиа ибоит иара. И беседа какая-то идёт у них часами. Аҟазара иамоу уажәшьҭа иахьатәиала са сызлахәыцуа, сара сус асахьақәа рацәаны иҟасҵароуп. Нас сара саамышьҭахь иҟалаша. Абри сара абри сгәы сахьақәа зегьы амца рымкуазар, имбозар сҳәап. Ари Аԥсны азыҳәагьы иҵаку акы акәхоит абри сахьақәа рызегь. Иахьа аамҭас иҟоуп, аха нас ҳаԥхьаҟа хәыҷык уажәы иахьа ҳара ҳаамышьҭахь, сара саамышьҭахь рызегь бгом, зегь аԥсҭазаара ыҟамлои. Убри ауп са сызхәыцуа, убри ауп. Иаанхаша абри, нас Аԥсны, сара сыжәла зыжәло, ахәыҷқәа, нас абри сабду дысас, абри дусҭаз ҳәа акы сыздыруам. Аҷанка ашьапык ааныжьра аӡәаҵла еиҭеиҳауа аӡәык ҟаиҵоит, усуми? Сара абри исылшо рызегь, иҵегь макьана исылшаратәы иҟоуп, иҵегь асахьаҭыхраҵәҟьа, убри иҵегь ҟасҵаратәы ас сыҟоуп. Ирзаансыжьыр сҭахуп, ара азы ахәыҷқәа сымоуп, споколение ыҟоуп, сара сыҷкәын асахьаҭыхҩуп, сҭаца асахьаҭыхҩуп, нас идизайнеругьы, сыплемянница архитектурный иҭоуп, егьи аҷкәынгьы архитектурный иҭалоит, сашьа иҷкәын. Ҳазегьы абас еикәыршаны, нас, убри ҳнапала. Ҭаацәара дусхеит, ажәакала. Аи, убри ҭаацәара ус, абри асахьаҭыхра убас ҳҿы, здыруам, сара исыԥхьаӡоит убри ибзиоуп ҳәа. Ари иԥсы кьылазар ибзиоуп, иԥсы абри аскамиа инаркны ҳазхәаԥшуа рызегьы, аиԥсы асхудожник иҭихазоуп абри иҟоу рызегьы, абри зегь ҟаҵо. Абри ашурупчик инаркны зегьы адизаин иҭихит, Нас иганы абри зегьы нахьхьи иарахьӡи батюшка отец Виссарион, нахьхьи амшира иман. Абра ҳаицәажәон, егьиуан, сара творец егьысшьит. Ух, уара цәыршәага, творец закәи, творец. Здысыз ҳанты писец, пишешь картины, иҳәеит, ус уаҳа иҳәеит, убри еиԥш. Мы не творцы, инапы иҟамҵаӡеит, это, ну, не творчество захьӡу, иԥсы анцәа иҟаиҵеит рызегь. Егьи, нас, абри апредмет рызегь иԥсы инапала иҟаиҵаз. Уи ашьыта, иԥсы иҭыхны, ихы иԥнаҟаз иҟаҳҵеит убри ауп.